tangkhamangna ningkachāng mangavāmana, kala kaphā khamashungli makaphāna leikashi mangachāmana. Chi, kala lukhamashanwui pao khamathā chi, ithumwui tui kala mirin otsak eina mangachilākla hāshoklu da challenge sādalei. Pā kharena hānga, kathāda Prophet Jeremiahna Proho Varewui pangshapli shitsangtitda mangachilākla awui yangkashibingwui mangāli Varena ali chisin kahai prophetic ministry chi sākashap samphangkhala da. Pā kakhaneli Saint Paulna Romewui Vareshibingli latluida hānga, mangachilākalu, yangkashi kayākha rālala kala leisālala. Maramva, ithumna Khristawui vang kachot tharan, ithum ali ngarumda kachotmang maningla, awui ringkashok chila share kasā samphangra da. Ajawui gospel pao khamathāwui eina ithumna kashā samphanghaira, Khristawui mission mandate khipālikha mangacheealu kaji hi. Ina tamchithei kahai Avā Varewui leikashi, lukhamashan, pao khamathā chi, nathumwui chumeikap kaji, pangmeikap kaji akhon eina vaoshoklu da. Maramva, phasā sāshimān kashapbing china manglā masāshimānshapmana. Chiwui vang eina athumli mangacheealu. Kha phasā kala manglā khanini sāshimān kashapa Varemangli ngacheelu da. Varena theiserda lei, nawui, iwui otsak kala ithum khipākhala kaji. Teolāk kahaiya kong hi china chiyākha aman sakda leiakha, na i aman masak mataimeimala da Khristana phaningungngasakda lei. Ili shitkasang phongkashok mi kachivali, ina Ishāvā Varewui mangāli athumli phongshokra, kala makhamayābingli mamayāmara da Jishuna hānghai. Hiyākha khamathā pā kathumwui eina ithumna tamkhui kapai kachungkha leidalei. Matailāk eina ajawui COVID-19 wui context hili. Khare sāda Vareli, Khristali kathei kala leikashibing mangacheemana. Maramva, athumna Vareli kala Khristali hamkasang manga eina pangshap mi. Example sāda, Ava Maryli Annunciation atamli kazingrao Gabrielna ringphāmeithui kaji pao rākashira tharan hānga, Mary, mangacheealu. Maramva, Proho nali ngasoda lei, kala Manglā Katharana pangshap mira da. Tākam eina atam kala apam kachungkhali Gospels matili pākha, Khristana awui sākhangathabingli hānghaili, mangacheealu, ina ilāka da. Nathumwui shitkasang kali leikhala da machin. Chiwui vang eina 1 John chapter 4 verse 18 na hānga, "There is no fear in love, but perfect love casts out fear." Khristawui pheichon yunda Peter, Paul, kala katharabingna mangacheelākla Khristawui leikashi chili shākhi sākhamiwui vang, ithum aja hithāda Khristali shitsangda okthuida lei. Ara awui mission hi ithum saikorawuina. Kakhaneli, khangachee hi Varewui eina maningmana. Bible li, "Fear not, don't be afraid, mangacheealu," da as many as 365 times mention sāi. Important sālāk kahaiya tui akha. Chiwui vang eina ithum mamalaihailākasa. Vareli manganaiakha, kala malaihaiakha, ngacheethuihaora. Adam eina Eve kala Cain na kasā thāda. Chi makaphā tangkhamanga Chipheewui otsakna. Luke 22:43 li samphanga, kathāda Varewui kazingraona saikapha Khristali Gethsemane yāmguili sheba rāsāmikhala da. Vareva atam kachida encourage sāi. Therefore, discouragement can never be from God. Kakathumali, mikumo akha ngasāhaokida, thangthangwui kharing kharakli maungkashung kala mavākashung leisāshonra, kha chiwui vang ning mateohaiasa. Arui atam hili, Vareshi mi kachungkhana ning teoda, kala shitkasang teoda, Vareli test sāda lei. Why this? Why that? Ya? Vareva khangachā eina zakkashi kala makaphā mamimakho. Let us be very clear about that. Chiwui vang eina, awui akhamang kaji, leishimeithui kaji, khaluma naomayara Jishu Khrista ithumli khamina. As the visible face of the invisible, merciful and loving Father. Ithum Vareli test masāsa. Instead, ya, shitkasang ngatarmeisa. Kachot kala khangachee hili yuishap khavai Khristana Gethsemane yāmguili seihā kasā thāda, seihā chukmeida sāsa, kala shitkasang ngatarmei khavai. Khanaowa sāda, Prophet Jeremiah, Saint Paul, kala sākhangatha tharāda khanina thānda, Khristawui mingli baptized kala confirm sākahai ithum saikora mangacheelākla awui leikashi kala huikhami chi pingmeida witness sāsa. Maramva, Khristali witness kasā hi ithum saikorawui common mission mandate na. Linda Randall na awui laa God on the Mountain li kasā thāda, shitkasang mashimānhaialu, maramva Vare nali ngasoda lei. Kaphungli nali yangkhamiya Vare china tampakli zatsālala nali ngasoda lei. Vare ana nawui, iwui maungkashung kala mavākashung chi ungshung ngasakra. Nali ringkaphā atamli ngasokhamiya Vare china makaphā atam hitharanla ngasomichingda lei. Kahor zimikshowui Vare chi tangkhamanga ngayāwui Vare chingda lei. Ali thāda atam kachida shitsangtit maloda. Avā, Anaomayara kala Manglā Katharawui sokhami chi ithumwui vang sāchingsa atam kachivali. Chingri hairalo. Ningshilāka.